untuk pengajian pada malam itu berdasarkan firman Allah Ta'ala tadi, awak baik judul bahaya memutuskan silaturahmi. Sebelum masuk awak kepada bahaya yang ditimbulkan oleh perbuatan yang memutuskan tali silaturahmi, maka pembahasan awak dulu definisi apa yang dikatakan silaturahmi. Nah, nyawak selalu nyawak dalam hidup kehidupan silaturahmi. Baik awak mau uang baik ke kami hanya cik pai silaturahmi juga nyonya. Maka ketika dalam hidup dan kehidupan apa yang dimaksud dengan silaturahmi? Nah, jangan hanya cik ngecek juga Pak. Kami komai hanya bersilaturahmi nyonya. Maka tentu dewa yang dikatakan definisi atau pengertian daripada silaturahmi. Jadi silaturahmi itu diambil dari kata bahasa Arab, dua kata. Silat satu. Tak silip loh. Lain payah berkorok. Silat yang kedua rahmi. Maka menjadi dihubungkan silaturahmi. Apa arti menurut bahasa silaturahmi itu? Yang dikatakan atau pengertian silaturahmi itu yang terdapat di dalam kitab Al-Adabu fil Hayat, adab-adab dalam hidup dan kehidupan. Jadi dalam kitab itu dijelaskan yang dimaksud pengertian secara bahasa silaturahmi itu wasala syai'a bisai'i lil kirobati. Aku itu yang dikatakan silaturahmi menurut bahasa. Apa silaturahmi itu? Menghubungkan sesuatu dengan sesuatu lil kirobati, untuk kedekatan, untuk kebersamaan. Itu cara bahasa silaturahmi itu tadi. Menghubungkan sesuatu dengan sesuatu yang apa tujuannya? Lil kirobati, untuk pendekatan, untuk kebersamaan. Itu yang dikatakan silaturahmi. Kemudian kalau menurut istilah pendapat Imam Nawawi, seorang ulama Imam Nawawi dalam kitab yang disebut tadi Al-Adabu fil Hayat, adab-adab dalam kehidupan, maka pengantar Imam Nawawi dalam masalah silaturahmi gua apa? Wa amma silaturahmi fahiya ahsanu ilal aqaribi ala hasabi halin pataratun takunu bil mali wa taratun bil khidmati wa taratun biz ziyarati. Ikut ya. Menurut Imam Nawawi yang sebenarnya dikatakan silaturahmi apa? Wa amma silaturahmi, adapun silaturahmi itu kata Imam Nawawi apa? Al-ihsanu, yaitu selalu berusaha berbuat baik, selalu berbuat baik ilal aqaribi, untuk suatu pendekatan, untuk suatu kebersamaan, ala hasabi halin, dengan memperhatikan keadaan, memperhatikan keadaan sesuai dengan keadaan. Itu silaturahmi kata Imam Nawawi. Jadi selalu berusaha berbuat baik kepada siapa? Tentu kepada manusia lah, kepada manusia lain. Untuk apa awak berusaha berbuat baik? Lil aqaribi, untuk lebih mendekatkan keakraban, untuk suatu kebersamaan, untuk suatu kekompakan. Selalu awak berbuat baik. Ala hasabin halin. Kemudian kata Imam Nawawi, silaturahmi itu menengok keadaan. Menengok kondisi, menengok keadaan. Pataratun takunu bil mali, ada silaturahmi yang berkaitan dengan harta. Ada silaturahmi dengan harta Pak. Ketika awak menolong orang,
dalam masalah utang piutang, pinjam meminjam, sidoka, impak dan lain sebagainya, itu silaturahmi, yaitu secara harto. Itu silaturahmi itu. Ada orang yang sulit, awak tolongnya. Nak dapat bayar sekolah nak ada dah, awak ada dulu kesempatan walaupun tak beko, awak agio dengan cuma-cuma, awak agionya tenggang waktu untuk berhutang. Berarti awak lah bersilaturahmi tu Pak. Apa tujuannya? Untuk menjalin kebersamaan, untuk menjalin suatu kekompakan. Bahaya memutuskan silaturahmi. Aku termasuk perbuatan amalan yang mestinya tentu di awak dalam hidup dan kehidupan. Jangan awak hanya memikirkan hubungan awak dengan Allah Ta'ala. Tidak bisa awak hanya memikirkan hubungan awak dengan Allah Ta'ala. Taat awak kepada Allah Ta'ala. Rajin awak beribadah kepada Allah Ta'ala. Selalu awak melakukan amal-amal kebaikan kepada Allah Ta'ala. Ketika awak melupakan hubungan awak dengan manusia, maka ibadah-ibadah yang banyak kau tadi, ketaatan yang awak bangun dengan Allah Ta'ala itu tidak jadi membawa suatu kebaikan, tidak jadi membawa suatu keberuntungan dalam hidup dan kehidupan awak. Jadi Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, dalam masalah kehidupan yang dipelihara itu jangan hanya terbatas hubungan awak dengan Allah. Awak jago jo hubungan awak sesama manusia. Itu tanya Allah Ta'ala di dalam surat Ali Imran kau tadi. Ayat 1 udah boleh. Duribat alaihimuz zillah aynama sukipu illa bihablillahi wa hablim minan nas. Kamu itu akan ditimpa oleh suatu kehinaan. Kamu itu akan ditimpa oleh suatu kebinasaan di mana saja kalian itu berada. Biarlah awak di kota, biarlah awak di desa, biarlah awak di hutan, biarlah awak di kampung, awak ditimpa oleh suatu kehinaan. Illa bihablillah, kecuali orang-orang yang menjaga, kecuali orang-orang yang memelihara hubungannya dengan Allah. Awak jaga hubungan awak dengan Allah. Bagaimana awak jaga hubungan awak dengan Allah? Rajin awak beribadah, selalu awak melakukan kebaikan-kebaikan. Artinya apa? Hubungan awak dengan Allah terpelihara, terjaga. Kemudian kata Allah Ta'ala, wahablim minan nas. Bau kodo lengkapnya ketika awak menjaga, ketika awak memelihara hubungan awak sesama manusia. Bau kodo elok amal awak kau tadi. Bau kodo membawa keberuntungan, bau kodo membawa suatu kebahagiaan. Hubungan dengan Allah terpelihara, hubungan dengan manusia terjaga. Bau kodo elok. Maka dalam agama tu ada bahaya-bahaya memutuskan tali silaturahmi itu. Ada yang berkaitan. Ketika cendu apa jelah taat awak kepada Allah, cendu apa jelah amal-amal ibadah kepada Allah. Cendu apa amal ibadah awak kepada Allah Ta'ala? Naya haji tiap tahun. Cendu itu hebat awak Pak. Umrah tiap bulan. Membangun masjid, beko impak kepada masjid nak ketek-ketek puluhan juta. Tapi kodok uang awak singgung. Kodok uang iboti di awak. Haji yang setiap tahun, umroh yang setiap bulan, impak ke masjid yang berjuta-juta, tidak ada arti Pak. Batal. Tidak ada arti dah. Contoh apa je lah, ke masjid rajin awak. Ulun uang abang awak lah tiba masjid. Ulun mulai ngaji awak lah tiba tempat pengajian. Tapi ketika awak selalu menyinggung perasaan orang lain, menyakiti hati orang lain, maka artinya ndak awak jago hubungan awak sesama manusia. Ndak elok dong mak. Nyoba kodo elok, hubungan dengan Allah dijago, hubungan sesama manusia itu dipelihara.
Maka kadang-kadang awak disikut tu Pak. Awak taat kepada Allah Taala Pak Haji. Hebat ibadah awak. Mantap apa awak. Lah, tapi dengan manusia lain tetemanya ya Allah, mual awak menyakiti perasaan orang lain. Mual awak beko menyakiti hati orang lah. Tidak ada berarti ketaatan kepada Allah itu tinggal Allah Ta'ala. Tidak sekadar dengan Allah Ta'ala jadi pelihara hubungan dulu. Mesti juga memelihara. Kemudian menjaga hubungan sesama manusia. Maka cendu apa je lah taat awak Pak. Cendu apa je lah amal kebaikan. Cendu apa je lah ibadah yang banyak. Tahajud tiap malam. Ketika awak selalu menyinggung perasaan orang lain, menyakiti hati orang lain, maka amalan awak go nanti ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam hidup dan kehidupan jangan awak hanya berusaha hubungan awak dengan Allah. Nyoba ko do lengkap wa hablum minan nas. Allah Taala baik kau tu tapi manusia baik kau remeh, mengecek awak baik kau ndak tahu tu awak dah. Kecek awak go melukai perasaan orang lain. Tak tentu dah awak do kecek go menyakiti perasaan orang lain. Wak hampai je nya. Tak guna ibadah yang banyak tu dah. Tak guna ketaatan kepada Allah Taala tu dah. Cendu apa je lah kebaikan yang awak lakukan. Cendu apa je lah ketaatan awak yang awak lakukan. Musuh banyak dalam hidup dan kehidupan. Uang yang disakiti beko banyak dalam hidup dan kehidupan. Takkan pernah ridho Allah Ta'ala. Ini tentunya Allah Ta'ala wahablum minan nas. Boko doinyo ridho, boko doinyo sayang, wak jago hubungan dengan Allah Ta'ala, kemudian wak paliago hubungan sesama manusia, boko do dapat keredok nu pagi. Alah, maka mesti tontu awak mak bahaya memutuskan tali silaturahmi. 3 bahaya memutuskan tali silaturahmi. Yang pertama, tidak akan diterima oleh Allah Ta'ala amal ibadah yang dilakukannya. Itu satu. Itu dicatat tu mak. Ketika awak memutuskan tali silaturahmi dalam hidup dan kehidupan, dalam hal apa je lah baik maka ingat amal ibadah awak ditolak oleh Allah. Itu temanya. Haji yang setiap tahun go, umroh yang setiap bulan go, tahajud yang setiap malam go, puasa Senin Kamis yang setiap Senin Kamis puasa, itu ditolak oleh Allah Ta'ala. Maka ketika hubungan awak elok dengan Allah Ta'ala, jangan bangga lah Pak Bu. Kan mampu keberuntungan amalan sunnah itu tidak. Kalau tidak ditemu di Allah Ta'ala amal ibadah awak yang awak lakukan, cendu apa je lah amal ibadah yang awak lakukan ditolak oleh Allah Ta'ala. Mana dalilnya? Hadis sahih Bukhari. Jadi ketika hadis sahih go seluruh ulama satu pendapat. Tak ada masalah ihtilaf ulah, tak ada istilah ihtilaf ulama. Artinya ketika seseorang itu memutuskan tali silaturahmi, ulama semuanya sepakat. Apa? Dengan hadis Rasulullah bahwa Allah akan menolak ibadah seseorang yang memutuskan tali silaturahmi. Maka hati-hati awak dalam masalah silaturahmi Pak, jangan sampai putus. Mana dalilnya dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Abi Hurairah radhiyallahu an qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fala yuqbalu amala qati'ur rahmi. Hadis riwayat Bukhari. Jadi apanya Rasulullah? Hadis bersumberkan daripada Abu Hurairah yang telah redha Allah kepadanya. Berkata Abu Hurairah, apa kata Abu Hurairah? Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fala yuqbalu amala qati'ur rahmi." Rasulullah menyebutkan tidak akan diterima amal ibadah seseorang qati'ur rahmi yang memutuskan silaturahmi. Kau joleh kau Pak. Ulama sepakat. Tak ada perbedaan pendapat dah. Si A celekonya si B tak ada dah. Sepakat semuanya. Orang-orang yang kerjanya dalam hidup dan kehidupan memutuskan tali silaturahmi, maka seluruh amal-amal ibadah yang dilakukan, seluruh amal-amal ibadah yang akan dilakukan akan ditolak oleh Allah. Maka di sekolah mesti hati-hati Pak. Biarlah kata amal tu baik asalnya diterima di Allah Ta'ala.
Kau untuk apa banyak nak diterima oleh Allah Taala? Amal ibadah setahajud tiap malam, nak setiap banyak amal ibadah awak dah, tapi itu temannya nak diterima cik ya di Allah Taala. Dia apa? Nya kau jawab memutuskan tali silaturahmi. Lidah tajam, mulut kejam, sering awak menyakiti, sering awak membuat ibu hati orang. Nyati kau tenang paling lapuk mak. Iya tak? Kalau tajam podang dengan tajam lidah kau bebezo. Bebezo mak. Tajam podang beko ayo 10 jahitannya. Bawa ke rumah sakit ke awal bros tanah 2 minggu insyaallah lah beliau pulang lupa di. Kalau itu tajamnya tajamnya podang 2 minggu, bawa ke awal bros masuk 2 minggu dulu lah bisa pulang insyaallah. Tapi kalau tajam lidah ndak 2 minggu dah Pak, bertahun-tahun. Lah, ikut suatu yang paling berbahaya. Maka dalam hidup dan kehidupan jangan dinoyok juati kahaudu. Mati beko bapi tahu lo ke ona. Dek apa? Dek gara-gara tajam lidah tadi. Di mati ya maksud ye. Dilonjuin permusuhan amak dan ocok kogomo. Ya Allah. Itu dek akibat tajamnya lidah. Batahun tah. Maka hati-hati ya Pak. Hati-hati ya Pak. Apa jula masalah beko jangan sampai awak yaitu memutuskan tali silaturahmi dengan orang lain. Takut wadak mak nyolal jole nya Rasulullah la yuqbalu amala qati'ur rahmi. Ndakkan ditemu di Allah Ta'ala dudunya Rasulullah amalan-amalan, ibadah-ibadah orang-orang yang memutuskan silaturahmi. Masya Allah, nak guna beribadah banyak. Maka dalam beribadah tu baik kau nak hubungan sesama manusia jangan dikokohin bono hati tu. Lunak-lunak aja. Biarlah ketek tapi lagi ditemu di Allah Ta'ala. Awak taat kepada Allah Ta'ala, hati nak kata kahau dah. Tak guna ibadah dah Pak Bu. Nya perlu juga jaga hubungan awak sesama manusia.